Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorír. Onoralla aró kessú jinis loiyóre házir óiyi. Hás gorí 2026 zibá aiyédde asé, ibá dui kisíma maincólla uggúa kúcir bosór óit fare, hás gorí ziín Malaysiar bútore asé ítaralla. Yar age ziín hodún aññí video ókkol onorár muúntu publish goijjí de asé, eçé ekkán aññí jinis óre de asé barbar highlight gorí de asé, 37,000 manúic ibár mutallek. Yián hóboror mazé zana za de 37,000 manúic iín de asé, ítarar zibá uggúa detention center asé, hínor bútottún manúic iínoré de asé, ítarar torfóttun biometric registration gorér en hoiyé. Biometric registration gorér hoiyé de jinis yián mac ibár mazé no, yar 7 macor 8 taríkor mazé ekkán añár fisottún onora news dekór. Yiánor mazé de asé hóbor yián clearly de asé mention goijjá asé. Te yiánottún buzá za de jinis iínoré de asé ítarar torfóttun aró age lota gorér. Jinis iínoré ítarar torfóttun publish goijjé de goto macot, yar age ebbar goijjíl de asé 7 macor mazé. Toi iínoré de asé ítarar torfóttun zibá biometric registration goijjíl de asé, ítarar torfóttun iínoré aró agottún lota goijjé. Ibá kiyólla goijjé en hoilé zibá uggúa ítara system banadde asé, íba cúndor gorí ham goré né jinis yiánoré check goríbolla, ar hoto dhoilla ítarattún muckil ókkol ó iínoré manage goríbolla, jinis iínoré test goríbolla, éntun manúic loiyóre de asé ítararé biometric registration ibá goijjé de. Toi jinis yiánor mazé ekkán kúcir hóbor de ítaralla, zedún manúic kemor mazé bon asé de asé, óit fare manúic híinoré Malaysiar hókumotor torfóttun eri dibo de, endilla ekkán jinis buzá za. Kiyólla en hoilé, añára baáre así de iínoré zodi ki ítarar torfóttun biometric registration goré de óile, añára baáror gún loi, bútoror gún loi manúic ek dhoilla. Ítarar torfóttun ziín document faibo de asé, endilla manúicoré de asé, Malaysiar hókumotor torfóttun manúic híinoré yó eri dibo. Kiyólla baáror manúic eri diya táile ítararé honó bon gorí eri no faribó. Étolla endilla ekkán jinis buzá za. 37,000 manúic iín bana kemor bútottun loiyé de no. Kemor mazé manúic asé de 12,000ottún 18,000, ziín Malaysiar bútore kem ókkol asé, kem loiyóre de asé ziyólhána loi forok. Eçé de asé 12,000ottún 18,000 manúic asé de, eçé bekkún refugee no. Eçé de asé endilla migrant, oinno decór manúic, ziínoré de asé endilla embassy loiyóre ham goré de hodún manúic asé, endilla manúicoré aijjé. Ar refugee ókkol ziín asé, iínoré aijjé. Iínor uggúa estimate, Google-or overview mozin sailé de asé 12,000ottún 18,000 manúic dehá za de. Toi baki 37,000 boitta manúic aró hodún asé de, iín hontún loiyé ekkán jinis sual óiye de asé, iín yar age aññí ekkán onoráre jinis hoilam de asé, ziyán ekkán MIRC hoódde jinis asé, entún loile loit fare, ar UNHCR-or torfóttun endilla hodún data share goré de, entún loile loit fare. Dui lombor, manúic iínolla kúcir bosór óit fare 2026 ibá, ze manúic de asé endilla lamba time 20-30 bosór Malaysiar mazé refugee life-or mazé zindigi haça félai de endilla manúic. Yián kiyólla hoiré hoilé de asé, zibá DPP registration asé, ibár zoriya zibá resettlement asé, ar zibá repatriation asé, dini jinisor mazé de asé, e decór hókumotottún UN-ore de asé cekayet gorí faribó. Manúic ókkol lamba time táikke en gorí motor, ítarar torfóttun de asé UN-ore hoibó manúic iínoré honó ekkán jinis kiyólla no gorór, endilla ekkán de asé ítara UN-ore sual gorí de endilla ekkán mouka ó. Te híyanottún buzá za de manúic ókkol ziín lamba time ókkol eçé haça félai de asé, endilla maincóre e decór hókumotottún de asé, noóile resettlement-or option ibá dibo, noóile nizor decór mazé wafes zaibolla rasta híyan dibo. Eçé bana Rohingya refugee no, zedún Malaysiar bútore refugee ókkol asé, fottí uggúa maincólla same kanun yián de asé lagu óibo. Hás gorí onora bekkúne dua goríba, resettlement tisettlement no, ziín hodún manúic ókkol kemor mazé góli beci lamba time, 5-6 bosór, 8-9 bosór ói zargói de asé, endilla manúic híinoré toratori e decór hókumotottún ei de fán. Hás gorí eçé ziín hodún manúic asé, kemor bútore manúic híinor bútore zetarattún Bangladecór mazé ítara UN-or mazé register óiye de asé manúic, endilla manúic beci issá óit fare, kiyólla UNHCR-or zibá website asé, ibát asé, duniyai agagura mazé asé, access gorí fare. Tuñí Bangladecór smart card ekkán eçé UNHCR-or giyale de asé scan gorí de, kiyólla en goilé zibá uggúa UNHCR-or website asé, ibá duniyair mazé bana uggúa mogor ítarar torfóttun dec loiyóre de asé sira goijjé de. Yián ekkán UN-or document óile de asé, yiánoré automatically tuñí de asé honó ekkán decottún check gorí faribá. Étolla beci issá manúic ziín kemottún aiccé de asé, zetarattún smart card asé de accíl, ei héndilla manúic beci issá óit fare de asé, giya zibá uggúa biometric registration goijjé de asé, detention center-or mazé, héndilla manúic. Toi beci issá onora dua goríba de, hás gorí ítara neelibólla, kiyólla ítara beci lamba time-ot 2018, 20, 19, 20 héndilla time Beci lamba thaim ói zargói, kemor mazé táka óiye de yián ekkán de asé muckil jinis. Ítarar maa baf, bái boin, fottí uggúa manúic de asé sintar mazé. Toi yián toratori ói zaibo bóli onora bekkúne dua goríba. Toi onorare ziín fúdun last message ókkol dibar accíl, iín de asé añí onorare clear gorí. Ítarar hóbor mazé ze jinis ún leikké, jinis iínore de asé muúntu fúdun ki jinis óibo de, iínore de asé añí onorare asanor sáte buzái di de. Toi onora jinis iín buijjó bóli acá gorír. Toi onora añár video faille ziín fúdun endilla ziyólor mazé bon hái asé de, ítarar maa baf, bái boinor hañsé de asé añár video foóñsai diba. Ítara ekká gorí kúci fafan, ítara aró beci beci dua goillé Malaysiar hókumotor torfóttun zodi híyan ítarattún gorór héen gorí de asé, manúic ínolla beci faida óibo. Kiyólla ziyólor kem hoó de yián ekkán jahannamor ek tukura. Toi onora bekkúne dua goríba. Ar añár e video aró onora share goríbolla no foráiba. Ar añár YouTube channel ibáre onora subscribe goríbolla no foráiba. Añí ziín video tuli de asé, añár video mazé aiyé de 1000 view. Añár hotáre ziín añí fúdun share gorí de asé, iínoré copy gorí ítarattún aiyé de 15,000 views. Toi onora faille añár video uare like ar de asé share gorí diba, bec maincór hañsé foóñsai fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.